Bizim atölyeden herkese selamlar. Bugün Kron XC 150 bisikletimiz var. Bayağıdır bakım yapılmamış aldığından beri. Bakım ihtiyaç var. Ön göbekten başlayacağız. Ön göbeği yağlama, temizleme olarak şey yapacağız. Zaten kendini belli ediyor. Ben bakım istiyorum diyor. İçinde kare sınavına bir şey kalmamış. Diş lastikleri değiştireceğiz. Genel bir yağlama, temizleme yapacağız. Biraz aksesuar takacağız. Güzelleştireceğiz. Sonucunu biz de merak ediyoruz. O zaman bakalım ve görelim.